Romano ya ore partido ndoipoive mi ley formal querella. Ndoipoi oguevi. Jerure fuerza umi gente omano va'ekuépe ha umi olucha ore favorpe avei. Pe proceso fiscal guava piko ou penderecha térã nahániri? Na'ẽiti ou hína la orehecha oma'ãvéa a veces che socio-kuéra mba'éicha ikangypáma hína pero igual ndojekyhyjéi chéve odipara og̃uahẽ pyhare omoko'ẽ chupe hikuái ijyva un lado ojokua chupe hikuái pe yvate ha upéicha omoko'ẽ hikuái chupe. Ha mba'éna che socio-kuéra mba'éicha ipirupa noimy'ỹvéima iladipa hag̃uáicha ha upéicha nde'íti oñembosufri ojehuguái hesekuéra he'i. Ha ndoúiti la juega la fiscal hína ore hendápe pero ore roipota oĩna roha'arõ chupekuéra. Mba'e clave ñanerendúvape mba'e clave katu ekasea Livia? La ñande recha avei. Lucía, perdón. La ñande recha avei. Ha ame'ẽ chupekuéra fuerza ha ani ikangypa ore naorekangyháicha porque roime 51 día ha'ekuéra ojapo ha che 50 día ajapo la huelga de hambre. Ani ikangy ko ore norekangyháicha pe ore gente omano va'ekue rayhupápe pe yvy pedazo oipota va'ekue ha ore ha'ekuéra oipota yvy pedazo oĩ ko'ápe ha che avisita upipe che peteĩ che hermano-pe upépe la avisita upi aime ko'ápe ame'ẽ chekua fuerza ha tokontinua avei ha'ekuéra tolucha porque oĩ mitã ha mba'e hína okakuaa ha anive hag̃ua péicha oiko. Oĩ nde familia peteĩ hasykatúva ne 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 rembykuña. Che membykuña peteĩ 7 años 2 che memby ha pe mitãkuña'i iñenfermita ha'e ni noñe'ẽi. Mba'e ojehu chupe? Ha'e iñenfermita noñe'ẽi, ha'e hasy iñakãme oĩ ikorasõ hasy ha'e, ha'e noñe'ẽi. Umía 7 años orekóva la mitãkuimba'e'ỹ 5 años ha umía umía rayhupápe ore ndaha'éi la norombyasýiva la ore familia, umía rayhupápe ore rojapokuaa porque rohecháma la justicia ndaipói ha upéma ore rojapokuaa jahechápa la narosẽi narosẽi romanóta naromopu'ãmo'ãi la ore huelga. Bueno, Lucía, ánimo mante. Dale, gracias.